Гәдоуҭа ақалақь аҿы иҟоуп алхратә ҭыԥ хадақәа ҩба, урҭ рахьтә 18-тәи алхратә ҭыԥ хада ҳаҭаан ҳаҟоуп. Асааҭ 10 ҟалахьеит, араҟа зграждантә уалԥшьа назыгӡахьоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 100-уаакин иреиҳауп. Анаԥшцәа излазгәарҭо ала, аилагарақәа ҳәа макьанакгьы азгәаҭан иҟам. Алхратә ҭыԥ хадақәа адыркаанӡа иааины рыбжьы рҭираны иҟоуп 2000-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Аҭагылазаашьа иҭынчуп, аилагарақәа ҳәа акгьы ыҟаӡам. Ҳҭынчны, ҳҷыгәӡа, аилибакаара ҳаманы ҳааиуеит. Алхыҩцәа ракәзар, даара активла рхы аадырԥшуан, дара иазгәарҭон арҭ алхрақәа рҟынтә иззыԥшу шырацәоу атәы. Абзиара, аҭынчра, аибабара, аилибакаара убри ауп изҭаху, уаҳагьы изҭахӡам. Уаҳа ҳҭахымкәан ҳгәы иахәоит, ашьшьыҳәа зегьы еиқәшәаны ицоит. Ателевизор ҳахәаԥшуагьы ҳгәы иаҭахқәоу ыҟоуп. Алхратә ҭыԥ хада ахантәаҩы лажәақәа рыла, даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ауааԥсыра алхрақәа рыҽрыладырхәуеит. Активла иааиуеит ҳара ҳалхыҩцәа, сгәы иаанагоит ибзианы имҩаԥысп ҳәа. Алхратә ҭыԥ хада номер 17 аҿы иқәгылоуп ҩыџьа акандидатцәа, Леонид Чамагәуеи Леонид Лакербаи. Ауааԥсыра рыбжьы арҭарц азы арахь иааиуа рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Иазгәаҭатәуп арҭ алхрақәа урҭ ргәыӷрақәа шрыдырҳәало. Ари алхратә ҭыԥ хадаҿы асааҭ 11 рзы зыбжьы сҭихьаз рхыԥхьаӡара 100-ҩык иреиҳан. Ара аишьа бзиоуп, ауаа ҳзааип ҳәа сгәы иаанагоит. Аилагарақәа макьанагьы ыҟам, ҭынчроуп, ауаа иааиуа, иччо иааиуеит, иччо ицоит, нас уи ауп. Аинтерес рымоуп, нас. Бзиарак ҟалозар ҳәа уи ауп ҳаззыԥшу ҳазегьы. Абзиароуми ҳаззыԥшу, иҳахәаша ҟазҵо роуми ҳаззыԥшу, ҳахәыҷқәа ирыхәаша. Ақәнага абзиара дуқәа рԥыхьашәо Аллаҳ иҟаиҵааит. Мышьҭа бзиала абри авыбор ыҟан, уи анахыс абзиарақәа зегь ҟалеит рҳәо Аԥсны Анцәа иҟаиҵааит. Иара убасгьы ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Лыхнытәи 16-тәи алхратә ҭыԥ хада. Араҟа иқәгылоуп ҩыџьа акандидатцәа. Ҳаԥшьбаны иҳамоуп. Ара Џьамшьыӷра ҳәа иҟоуп, Алгыд ҳәа иҳамоуп, Бамбора. Вот, зегьы еидҵаны абра 6732-ҩык лхаа абжьы рҭараны иҟоуп. Макьана ихыжәуа ара 200 инеиҳаны ашьжьымҭан вот иааихьеит. Анаԥшцәа ражәақәа рыла, араҟа аилагарақәа ҳәа акгьы ыҟамызт. Алхыҩцәа ааиуеит ибзианы, уажәы аамҭа ахьынӡаҟоу иара дара раиҿ бзиоуп. Аилагара ҳәа акгьы Мамоу, макьана иаҳбаӡом, ҳҷыгәӡа ҳаауеит. Ныҳәа дууп Аԥсны жәлар зегьы иқәынхо рзы ҳәа. Изыхәҭоу иманшәалахаратә Анцәа иҟаиҵа. Абзиарақәа ҟалап ҳаԥхьаҟа иҵегь еиӷьны, уажә ҳзыҟоу еиӷьны иҟалап ҳәа ауми. Аԥсны зегьы ирҭаху, аԥсадгьыл иахәо, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусмҩаԥгатәқәа зегьы рнапаҿы иануп, ажәлар зхәаԥшуа ҳдепутатцәа роуп, ари ажәлар рхаҭарнакцәа, Аԥсны аҳәынҭқарра иҵагылоу ауаажәлар роуп, ҳара иаҳдыруа ауааԥсыра роуп, убри рҟынтәи сгәы иаанагоит, иманшәаланы имҩаԥысып. Ақыҭа Приморск аҿы акәзар, асиа иануп 800-ҩык алхыҩцәа, асааҭ 12 рзы рыбжьы рҭихьан 250-ҩык. Приднестровиантәи иҟан, ус нас замечание ҳәа акгьы рымҳәаӡеит, игәарҭеит алхрақәа шцоз, аилагарақәа ыҟаӡам, алхрақәа цоит ибзианы. Шьыжьнаҵы Афон Ҿыц ақалақь аҿы зыбжьы зҭирц агәаран иқәгылаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷмызт, араҟагьы аилагарақәа ҭыԥ рымамызт. Ашьыжь 300-ҩык инареиҳаны рыбжьы рҭихьан. Алхратә сиаҿы иарбоуп зынӡа 1313-ҩык ауааԥсыра. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра.